Alor nou osi azordi, fet de la Pantkot, ki koinsid avek le dekonfinnman e enn nouvo letap, enn letap ki pou bien difisil, plis difisil ki konfinnman, parski kriz ekonomik devan nou, kriz sosial devan nou. E sa nouvo letap ki nou rantre la, li pou bien, bien difisil. Eski nou pou pran sa konfinnman la, kouma dir, enn parantez, apre nou kontign nou lavi, kouma dir, nanye finn arive, nou pou rod nou lix, nou pou rod nou lamizman, nou pou rod nou distraksion, nou pou anpenn avek leres? Eski nou pou les Lespri Sin montre nou ki ena enn sanzman de vi ki nou bizin viv? Sanzman de vi ki bann apot finn gagne apre Lapantkot, zot sanzman de vi, sete trwa soz prinsipal. Premierman, ekout laparol de Zezi. Kan Zezi finn tous zot leker, zot pa'nn dir, "Mo'nn konpran tou." Non. Zot finn kontigne ekout li, kontigne ekout so Levanzil, kontigne gete ki kalite nouvo lavi ki mo bizin amene, si vremem mo krwar ki Zezi mo Sover. Alor, kifwa dan konfinnman, nou finn koumans gagn enn tipe plis letan pou ekout laparol, vre pa vre? Nou finn gagn enn tipe plis letan pou ekout lames trankilman an fami. Eski mintnan ki konfinnman finn vini, ase nou al amiz inpe, ase, ase ek sa bann zafer la? Oubien, eski nou pran enn ti letan, enn letan an fami, personel, pou nou ekout laparol? Eski nou pran letan pou vinn nou lames dan dimans e pou konpran ki Zezi pe aport kelke soz de fondamantal dan nou lavi? La pierre rejetée est devenue la pierre d'angle. Pa bliye sa. Deziem sanzman, bann apot ti divize ant zot. Setaki pe rod gete lakel pli gran. Trwa fwa Zezi ti bizin rapel zot sa. Aret rod lager lakel pli gran, lakel pli. E deziem, bann apot pa ti tro dakor avek bann fami de Zezi. Ti ena inpe rivalite ant Zezi, so fami e bann apot. So fami ti sort depi Nazaret, bann laba ti konsider zot siperyer, bann apot ti sort dan Kafarnaom, ti bann travayer dan bor dilak, bann peser, bann la ti mepriz zot. Me sa de la, sa de group la ti ansam dan Lapantkot. Zot finn bizin rekonsilie. Lespri Sin finn fer zot aret rod grander, aret dir ki parski mwa mo ena plis ledikasion, mo pli gran ki twa, parski mwa mo ena plis kas, mo pli gran ki twa, parski mwa, ale koumsa. Alor, eski nou, apre sa dekonfinnman la, kan nou pou rant dan sa kriz la, eski nou pou konpran ki sak imin, sak frer, ser morisien, enn frer pou nou, enn ser pou nou, sa? Ki nou bizin pran kont so difikilte, pran kont so lamizer, parski kouma zot kone, boukou, boukou nou bann frer, ser, pa pou gagn mwayin pou manze, pena lakaz, pa pou ena travay. Non, me mo pa dir enn gran kantite, me boukou kanmem, boukou. E deza li pe arive. Eski nou pou pran sa kont? Parski bann premie kretien, parmi premie sanzman ki ti ena, ki zot inn fer, zot aport zot dibien e zot met an partaz. Seki gagn bezwin, zot partaze. Enn partaz. Lespri Sin pous nou a lekout de laparol, a lafraternite, aret rod grander, e o partaz. E o partaz. Kouma Per Labour ti dir tre bien semenn dernier, li poz nou sertenn kestion. Eski, par exanp, bann ki gagn ase bon saler pou pran zot bonis, oubien zot pou met bonis a la dispozision lezot ki pa pou gagn mem saler? Pa koz bonis, pa mem gagn mem saler. Eski nou pou pran kont bann dimoun ki pena lakaz? Eski nou pou rod fraternel avek zot? Kouma nou kone, ena enn kriz de lozman osi an se moman si. Eski nou pou kapav, kouma dir, pans inpe ki dan nou pei, ena boukou difikilte, pa zis dan nou pei, dan lemond, ena difikilte. Eski nou pou rod nou drwa selman, toultan? Sa mo gagn drwa, sa mo gagn drwa, mo garde. Oubien nou pou aksepte, partaze, ser sintir. Nou tou, ena enn ti pwin kot nou kapav ser sintir. E si sakenn parmi nou, nou aksepte ser sintir enn ti bout, lerla kitfwa, nou bann frer ki pena travay, ki pena manze osi, e ki pena lakaz, pou kapav gagn soulazman.